Monggo, monggo. Sida yata anang pakertani anang keluarga. Monggo, monggo. Mawehakena sanang anak putra suputra. Monggo, monggo sida yata. Sing Ratu Sang Prabu Pinangki. Jangan lebar. Sami tani pisan wéntenan yayah makewaktu punika. Jatuh krama. Barengan, barengan. Nénten titiang sayang, nénten titiang cupu pisan. Coba, Bang. Ya. Nyang, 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 nyang. Mbak Kris, Mang. Ya. Ya. Nikmati, Mang, nikmati, Mang. Ya. Ya. Suapi, Mang, suapi. Ya. Adéng-adéng, Mang. Bengkok, bengkok. Enggak, ya. Sedekah kasedihan punika mawinan manah titiang mangda sida ngaturang. Yang di kamarnya. Pegat, pegat. Nah, peceleng, oh. Ini pakai tangannya. Ya. Ayo, Abang. Lagi, lagi. Ojek, ojek. Nanti, Mang, nanti, Mang. Sayuwakti nénten wénten. Yadin sesorengan kasa. Iya, wicaksana. Napi malih raosan yang kawinan. Saha Anu apa manurageng. Tan petang. Patra dia tandri. Nénten wénten tios danya mapesengan ni dia tantri. Muli prapta. Ada yang lewat sih paling. Ada buah lemon. Hah? Tahu lemon. Oh, lemon. Lemon biasa. Aduh. Oh. Teman kéné soalnya. Itu. Dua ini, Bang. Dua, Bang. Pas jani mapayas agung. Kan mapayas agung kéné, Gu. Sila ajak mau foto ké kayaknya, nah. Mau orang marah, mau ké, nah. Ya, unggah apa empat? Unggah Facebook, Instagram, TikTok, pada sini. Ah, sini si duri nih. Peng pat-pat, kena pat deh, peng pat ngelah. Cara bulan itu. Ini dia. Kaya udah, udah ada jangan. Kakek. Sinah suci prabawan Ida, nyunarin iraga sareng sami taler. Napi sané jagi kaabdiang ring rahinan sané mangkin, prasida mamargi antar labda karya sida sidané don larapan antuk nguncarang puja pangasungkara. Om Swastiastu. Dané jero mangku sané banget suciang titiang. Dané jero bendésa, Désa Adat Kesiman, sané kusumayang titiang. Prajuru adat ring Banjar Abianaka Kaja, sané kusumayang titiang. Prajuru dinas Banjar Abianaka Kaja, sané kusumayang titiang. Wénten minakadi suryan titiang, gustin titiang, sané wangiang titiang. Taler Ida dané semeton titiang sareng sami, lanang istri agung alit, sané sampun prasida ngrauhin ring rahinané sané mangkin, sané tresna sihin titiang. Sasanti angga bagia katur ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, mawit sangkaning pasuécan Ida, iraga sareng sami driki prasida makumpul, masadu ajeng upasaksi minakadi titiang madué pianak, ngawéntenang acara pakalan-kalan pasakapan sané mawasta I Komang Indra Prama Merta kasarengin nak alit istri sané mawasta Devita Permatasari. Titiang ngangganin keluarga driki Nénten lali ri sajeroning titiang ngamargiang upakara rahinané sané mangkin, wénten minakadi panyanggra, panyembrama, genah, taler pisuguh sané nénten manut ring arsa, unjuk lungsur titiang nunas agung rena sinampura. Taler titiang ngaturang suksma ping banget ring wargi sekaa gong Banjar Abianagara Kaja sampun ngiring titiang minakadi negepin minakadi acara titiang ring rahinané sané mangkin. Taler sekaa santi ring Banjar Abianagara Kaja sané sampun prasida nagingin minakadi acara titiang ring rahinané sané mangkin. Patut titiang uningayang ring Ida dané semeton titiang sareng sami, ring sajeroning titiang ngamargiang upakara, upacara pawidi-widanan pasakapan ring rahinané mangkin, sampun minakadi titiang ngamargiang ngawit ring tanggal pelekutus Wraspati Sinta titiang sampun ngawéntenang acara madarma suaka ka jero utawi umah keluarga pradana. Nglantur ring rahina Redité Landep pinanggal 21 titiang sakeluarga driki ngambil sang dampati apisanan ring rahinané punika ngamargiang raksa rumaksa serah susrah matipat bantal majauman. Sané mangkin ring rahina becik puniki ring Wraspati Landep pinanggal 25 Juli sampun prasida mamargi apaletan upakara pasakapan buta saksi ring sané kapuput ring Jero Mangku Madé Kayun. Inggih Ida dané semeton titiang sareng sami, sané mangkin jagi kamargiang manusa saksi sané jagi kapuput antuk Jero Mangku, ampura, Jero Dané Jero Bendésa Désa Adat Kesiman. Kasarengin antuk manggala adat, manggala dinas ring Banjar Abianagara Kaja. Inggih, Ida dané semeton titiang sareng sami, sané mangkin titiang jagi ngaturang galah ring sajeroning pamargi manusa saksi ring rahina sané becik puniki. Antuk galah durus madiang. Majeng ring pangénter acara niki, mangkin titiang jagi nunas pasuecan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, santukan sangkaning Ida iraga niki polih masedu ajeng sareng sami. Punika taler Betara Betari sané malinggih riki ring perumahan riki, mangdané napi sané kabaosang malih bos-bos mamargi antar maduluran antuk panganjali umat. Om Swastiastu. Inggih, Jero Mangku sané suciang titiang. Punika taler Jero Bendésa sané wangiang titiang. Prajuru adat lan dinas sané suksmang titiang. Punika taler panglingsir titiang sané suksmang titiang. Titiang angganing prajuru adat ring Banjar Abianagara Kaja, nénten wénten atur malih, mangkin titiang nunas Jero Bendésa adat Kesiman niki mangdané ngicénin dampati tiang nika orah-warah, napi sepatutné sané kamargiang ring Désa Adat Kesiman. Sesanti ayu bagia atur titiang majeng ring Betara Sri Istana Rahayu. Taler sesuunan sareng sami sejaba Désa Adat Kesiman sareng sih. Betara sesuunan sareng sami, lalu Betara sesuunan sareng sami. Sida ngiring titiang sareng sami ngamargiang parikrama karya pawiwahan ring umah ring Banjar Abyan Kaja. Malarapan antuk puja pangasuhan. Om Swastiastu. Sida dahat suciang titiang dané jero mangku titiang sareng sami wénten ring Merajan, taler jero mangku sané sampun sida muputang minakadi wau inggihan ring duta saksi sampun mamargi antar. Sida dahat suciang titiang sareng sinami puniki mangkalianing adat ngadangan dinas sané wangiang titiang. Para atiti uleman sareng sami, Gusti Aji titiang saking griya sampun sida medun, taler Ratu Ida Dané para uleman sareng sinami sané tresna sihin titiang. Ring kanjekan puniki ring Wraspati Pon tinanggal 25 Juli 2024 puniki kamargiang pawiwahan riki ring jumah ring Banjar Abyan Kaja. Manggah ring rasa sama sang dampati makakalih inggih punika Komang Yogi Indra Permana Pramarta saking riki ring Banjar Abyan Kaja, jika ring purusa, taler ring pradana niki Déwi Yata Permatasari saking Karangsem. Aslinya ini Karangsem. Karangsem. Titiang angganin ring désa adat puniki riantukan pamargi ring sajeroning pawiwahan punika sampun sida sah alaki rabi yéning sampun kawéntenan pamargi triupasaksi, ya, saudara. Kariinin sampun mamargi minakadi amet pinet ring pinanggal 27 Juli sané sampun lintang ring Wraspati Umanis sampun mamargi tur kalanturang mangkin ring kanjekan puniki wau galah semengan sampun mamargi ring upasaksi. Niki titiang sareng sinami, prajuru adat, prajuru dinas, para uleman sareng sinami, mamargiang minakadi ring manusa saksi niki. Tur malih jebos, ring sampun rauh Ida Sulinggih, pacang kalanturang ring déwa saksi. Titiang nénten akéh matur, sang dampati makakalih, utamanya puniki para keluarga saking purusa pradana, riantukan puniki sampun dados masikian, tapi dados pola palihnyané, utama puniki ring Yata, nggih, Yata, riantukan kan sida bahasa Bali nggih, sida ngerti? Bisa? Sedikit-sedikit. Ya. Artinya, memang kita beragama Hindu di Bali, terutama di Bali, identik kental dengan adat istiadat. Semua itu bisa kita laksanakan dengan ikut terlibat, ikut mempelajari. Dan itu harapan kita sama-sama seperti itu. Ya, ya. Intinya, iki ring Komang Yogi Sampun surut-surut ngajahin, bahwa bisa sampun apa, sampun karena mangda sida sarengin. Artinya apa yang tidak tahu, apa yang memang diharapkan dari banjar adat aktif harus ikut di banjar, dinas kegiatan adat, nah itu harapan. Kalau tidak tahu, silakan tanyakan media mungkin, tanyakan ke orang tua karena sudah mempunyai dua orang tua sebenarnya. Jadi, nah itu harapan dulu dari desa adat dan apa harapan kita sama sendiri kalau sudah mengantar ditanyakan puniki ring Wraspati Pon di tanggal 2 Juli 2022 puniki, sang dampati makakalih Komang Yogi Indra Pamarta Purusa, tur ring pradananyane Dityata Permatasari, rikanjekan puniki sampun sah alaki rabi asapunika. Singgih, asapunika sida atur titiang, tur ring kanjekan puniki titiang pacang serah ring praguru adat, pacang serah inggih ila kita puniki pacang anggen nglanturang, anggen nglanturang, anu tadi ngurus ring akta perkawinan, taler ring kartu keluarga, tiosan dasar anggen dasar puniki keterangan kawin menurut agama Hindu puniki sane kasaksian olih titiang saking panggalang adat dinas sareng sinami sampun sida napi dados ring sane pamargi kita puniki. Inggih, asapunika sida atur titiang, pinaka wasana atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Singgih, matur suksma. Cingak mriki. Cingak mriki nika. Tadi acara manusa saksi sane sampun kalaksanayang olih dane jero bendesa adat Kesiman. Suksmaning manah katur ring jero bendesa sampun ngicenin piteket ring sang dampati sareng kalih. Dane biak kalkula. Aduh, Dewa. Kéngkén beli makesiab. Nyén ngorin muka langsir, wén mapan langsir muka, padahal berarti harus di sisi. Oh, iya, langsir, Pak. Aduh. Maksud ki? Wasita nimittanta manemu duka, wasita nimittanta manemu rahayu lo. Ayo, penambar dene. Ya, ulian raos iraga nepuk ané madan melah. Ulian raos masih iraga nepuk ané madan rahayu. Dok apa dija ada orang maling itu luung. Cara munyin beli. Yéh, yén bagi beli, maling iki sing setata jelek. Oh, dija ada letak maling luung. Iyo, ada maling sangkala ada keraosan maling maguna. Maling maguna di janggu. Guru maling maguna. Ané maling maguna? Guru. Guru. Guru orang keraosan maling maguna. Awet kengken. Aji lagi kena. I guru semua maling. Kebelo kenci pangidang lantas dadi dua. Yén koné bener-bener paling pasti keluwung dadéné. Iraga maling pelih kan sangkaning né jelek paling. Oh, né gitu. Yén ada jadi keluarga masalahné paling. Ayo ngake sira. Dalem sida karya wipraya. Mari purnangi panang suwéja karya manasa. Salam, salam, Kak. Oke. Aku niat paduka Betara Wedek. Menawi ayu titi sira manusanira. Iwis siata nglaraken kanang suwéja kan. Kenapa yang ngarika asu kerta walu nugraha lawan sira manusanira. Enak ada amijelakna kanang kakertane iki kanang kuas. Ayo mangkin sira manusanira ngarapa di kanang suwéja karya. Enak pada ikadika. Asung kerta walu nugraha lawan sira manusanira. Moga-moga ya tan kirang sandang, tan kirang pangan ya ya teki sira manusanira. Ramakana sampun uningaya. Apa ikanang tatu susila upakara ikanang. Karo Dalem Sidakarya. Kaya mangké sira manusanira mangelaraken ikanang suwéja karya. Enak yata paduka Betara malih purnang ikanang yadnyané. Mariapan sampun pupuk ikanang yadnya. Mangkana juga uningaya ikanang tatua. Sida yata nglaraken ikanang susila, wong nglaraken ikanang yadnya. Mangkena pada paripurnang ikanang yadnya. Moga-moga sida yata nglaraken ikanang pakertan ikanang keluarga. Moga-moga mawehakena ikanang anak putra suputra. Moga-moga sida. Ritatkala titiang ngénter acara rahinané sané mangkin, unjuk lungsur titiang nunas agung rena sinampura. Pinaka wasananing atur puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.